Alright, ndafika ku Shenzhen. Shenzhen ni city imene ndi number zoti is the most technologically advanced ku China kunopo. Of course imakangana ndi achina Hangzhou. Koma ntangofika ndikupeza kuti kuli Kabaza. Ine azikucheka bwana. Nenda tenga Kabaza kuti ndione kuti town imati bwanji. Ndimuvesere no popo. Shenzhen ili ku Guangdong. Guangdong kuli ma cities tingapo. City ili yonse imapanga specialize mu China chake. Kuli Dongguan imapanga specialize mu plastic ndi malaya. Kuli Guangzhou imapanga specialize mu textiles. Kuli Foshan imapanga specialize mu furniture. Ndi kuli Shenzhen kunoko amene ndi technology basi. Magaya awa magaya ngina se phone ili yonse imene ukufuna. In fact zulo kamera ndikujambulira ndinapita mu shop inake ndikafunsa kuti kodi muli ndi battery la akaka ataja ndiyena kuti dikira pompo kulowa ku stage kwina sekutuluka ndi battery la fake koma logwira mu kamera ichi ina asatino banja kuti ife kuno kuti mapanga copy ndi kuli ma factory mu makwalala mototi timapanga zinthu mafoni ya fake Samsung magaya amamenya imene ine Shenzhen. Akuti Shenzhen zaka 30 zapitazo inali a fishing village koma anayitembenuza amene kunoko ndafika kuno ndi ndafika kumuzi ku CBD ase ndileka kunoko ndichundika kulimbe ku CBD amene ndileka ndikunoko amene kuli anthu osati masitemu chika Shenzhen 人口一共多少 Shenzhen 人口多少几千万呢1000万3000多万around this place. It's a big makonda kunyamula kuchoni nema phatikiza ndi ma restaurant nema phatikiza ndi kokona kuphatikiza ndi zipatala chili chonse chimene mufunga kune chili komanso malamulo a traffic anayo alakalekale okhota ndi okhota woyenda ndi oyenda othamanga ndi othamanga amene amene kuli wrong parking amene kuli wrong parking wiwapakira kaya traffic apapanga jani ya traffic kaya ali kutiko ndi kuli zimagali moto zapo ndi kuli magali moto or cheap everywhere I think whatever you want. Amanena kuti China ma restaurants ndambiri then ma pharmacy ndambiri kuposa ma gym ma pharmacy kunoko ndende mbwe chifukwa choti anthu achuluka komanso anthu akukalamba you can see kuti apa ndi pa red light iyo red light tikuyitani tikuyidumpha kungoyendesa basi kungoti basi mmene wayimvera osati zoti malamulo chani mmene wayimverera basi kungolowa ndikuli mashop ayakugula ndani kuli konse mmene ungayang'ane kuli mashop
非机动车道自觉维护交通。Kumene kuja kule kunali kumuzi uwingo kone ndiko pina wake kwa bwino lakini ndikachoka huku ndienda ndipita kumene koko kwamin kwanchan对对对对对是是到了，你很牛逼啊哎，都是中国人。